Helo a chroeso nôl i sesiwn arall o Symud yn y Gader. Sioned ydw i a dwi'n gweithio yn Theatr Felin Fach. A heddiw, fel ni wedi sôn, sesiwn Symud yn y Gader ar gyfer pob oedran a gallu. Felly, jyst i eich atgoffa chi o'r, beth, o'r pethau sydd angen i chi feddwl am. Iawn, wnawn ni ddechrau gyda'r cynhesu. Cofiwch, os oes unrhyw symudiad chi'n methu wneud, mae yna groeso i chi addasu fel ych chi'n gallu. Uh, arafu unrhyw beth sy'n rhy gyflym, gwnewch beth mae'ch corff chi yn gallu wneud, iawn? Felly, ni'n mynd i ddechrau off trwy cynhesu i'r gan Heila. Felly, ni'n mynd i ddechrau gyda troi'n pen i'r chwith, i'r canol, dde, canol, chwith, canol, dde, i'r canol, a ni'n mynd i codi'n ysgwyddau a gostwng. Codwch nhw mor uchel â chi'n gallu. Da iawn, nesaf ni'n mynd i rolio nhw ymlaen. Ac yn ôl. Nesa, i ni'n mynd i cymryd braich dde a chwith, dde, chwith y ddoi, ac allan ac eto, dde, chwith y ddoi, ac allan. Ni'n mynd i codi trad ar blaenau bysedd y trad. Da iawn, ni'n mynd i troi'r corff i'r chwith. A dala. I'r dde. A dala. Nesa, ni'n mynd i marcho rhoi'r coesau mas. Da iawn chi. Nesa ni'n mynd i galw eto i'r dde, chwith, y ddoi, ac allan, ac eto, y ddoi, ac allan. Eto, y ddoi, ac allan, ac eto. Nawr ni'n ymestyn i fyny. Lan â chi. A dalwch. Ac agor. Da iawn chi. A ni'n mynd eto i fyny. I fyny. Dalwch. Ac allan yn araf. Da iawn. Nesa, ni'n mynd i matcho ar y unfan. Barod? Da iawn chi. Codwch eich coesau faint chi'n gallu. Nesaf ni'n mynd i chwarae'r sgwyd eto. Da iawn. Nesaf ni'n mynd rolio nhw ymlaen. Ac yn ôl. A i ni'n mynd i gael da dde eto, dde, chwith, y ddoi, ac allan, ac eto, dde, chwith, y ddoi, ac allan, eto. Ac yn, a ni'n mynd i ymestyn i fyny. Dala. Allan. Da iawn, ac unwaith eto, ymestyn i fyny. Ac allan. A da iawn chi. Dyma ni wedi cynhesu'r corff. Felly mae'r cyfle nawr i chi gael llwnc o ddŵr a dala rhan am ôl os oes angen. Ac yna newn ni symud ymlaen i'r rhan nesaf. Iawn, ni nawr wedi cyrraedd ail rhan y sesiwn, felly jyst gwnewch yn siŵr bod chi dal yn eistedd yn ddiogel yn eich sedd. Mae um, tipyn o fownsio yn y ddawns yma, ond peidiwch â phoeni os chi'n methu gwneud hynny, gwnewch faint chi'n gallu. Felly, ewn ni syth mewn iddi. Ni'n dechrau gyda llaw dde. Chwith. Dde. Chwith. Ni'n mynd i cymryd llaw chwith i fyny ac yna allan. Dde. A ni troelli'r corff. A ni'n mynd i ailadrodd hwnna. Troelli. Nawr mynd i mynd â jazz llaw chwith ar y hip. Ochr nôl. Y ddoi ochr. Symudwch y bysedd yna. A dewch y breichiau nôl lawr. Nesa, ni'n gyflym fel hyn. Chwith dde mas. Da iawn. A ma' hwnna'n mynd i ailadrodd. Barod? Ag eto. Da iawn. Nawr yn mynd i wneud cam ymlaen, nôl, ag eto. Ni'n mynd i cymryd troed ddim dros y corff. Ar un peth ar chwith. Camu ymlaen, yn ôl. A dros y corff. Da iawn. Llaw allan. Ochr arall. Y ddoi. Symudwch y bysedd yna. A mas. Cofiwch am y paradwys. Chwith dde mas. Da iawn. Ac eto. Da iawn chi! A dyna ni ddiwedd yr ail rhan, felly nawr mae cyfle i chi eto cael llwnc o ddŵr os chi angen a dal eich anaf. Da iawn! A dyma ni wedi cyrraedd y rhan ola o'r sesiwn. Ni'n mynd i ymestyn y corff ac ymlacio'r corff. Felly, bant â ni. Ni ddechrau trwy nadlu. Allan. Eto. Ble wyt ti nawr? Allan. Helo, beth wyt ti'n neud? Ac eto. Dwi'n meddwl amdano ti bob Allan. Yn dychmygu am beth wyt ti yn neud yn dy amser i. Un arall. Da iawn chi. Nesa ni'n mynd i troi ein pigwr. Cariad ti'n edrych mor dda. A'r ffordd arall. Dy crys ti a sneakers newydd glan. Coes arall. Rhywbeth amdano ti sy'n neud i mi Yn deimlo ôl. rhywbeth. Da iawn, ni'n mynd i codi'n traed i fyny ac i lawr. Yna'n ymestyn i fyny. Dala. Pwyso un ochr, ymestyn. A nôl i'r canol. Ymestyn i ochr arall. Nôl. Unwaith eto. A nôl. Am y tro ola. Da iawn, a breichiau i fyny. Allwch chi ymestyn eich breichiau am allan ac i fyny. Da iawn, nawr ni'n troi'r ochr i'r chwith. A dal ar fyna, cofio i naglu i'r ochr dde. Dde naglu. Da iawn, a dalwch e fyna. Da iawn, dod nôl i'r canol a ni'n mynd i troi'r ysgwyddau ymlaen. Da iawn. Nôl. Ymlaen eto. Dal ar braich dde groes y corff. Cofiwch wneud siŵr bod yr ysgwyddau i lawr. Da iawn, a dalwch yna. Cofiwch i nadlu. Newid breichiau. Da iawn. Cadwch chi anadlu. Nawr ni'n mynd i edrych i'r chwith. Ymlaen. I'r dde. Ymlaen. Chwith. Ymlaen. Dde. Ymlaen. Nawr ni'n mynd i ymestyn coes a'r braich allan. Da iawn. Ymestynwch ymlaen. Da iawn. A ni'n cael un anadl mewn. Ac allan. Da iawn chi! A dyna ni, wedi cyrraedd diwedd y sesiwn. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau ac fe welwn ni chi eto. Hwyl!